Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang, katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Isang paalala mula sa National Telecommunications Commission, National Capital Region o NTC NCR. Ang kanilang Oplan Kontra Text Scams. Oplan Kontra Text Scams. Binabalaan ang publiko na sakaling kayo ay makatanggap ng kakaibang text messages sa mga di kilalang numero o di kaya'y mga text messages na may kahina-hinalang mga link, huwag pansinin, huwag pindutin, huwag i-click ang link. Huwag i-click ang link. Ipagbigay alam agad sa NTC website, ntc.gov.ph, o kaya'y sumulat sa kanilang email na kontratextscam@gmail.com. Sa mga panahong ito, huwag padaya, maging wais na madla. Makibahagi sa Oplan Kontra Text Scam. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:02 na sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Ug ingon man sa tanan nga maabot niini nga ato nga sibya, maparadyo man, or sa ato nga Facebook Live. Mga higala, adlaw karon nga Huwebes, Pebrero 19, tuig 2026. And welcome sa lain na usab nga edisyon nining ato nga programa nga magpadangat diha kaninyo og mga mahinungdanong impormasyon, mga lab-as nga balita sa tibuok Rehiyon 8, ang programang Good Morning Eastern Visayas. Sa ngalan sa ato nga station manager sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sogod, Sir Dindo Alaras. Ingon man sa atong kauban sa Master Control, Kuya Rito Cabales, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Aljon Malot. Of course, kauban nato sa pagpadangat nining ato nga programa, ang ato nga mga sister stations, ang Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko Borongan, Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko Calbayog, ingon man ang Philippine Information Agency, ug ang DYDC FM diha sa Visayas State University sa Dakbayan sa Baybay. Pasiuna nato nga update, mga higala, sa ato nga panahon diri sa probinsya sa Southern Leyte. Sa kasamtangan, wala gyud nagpakita sa iyang kahayag si Haring Adlaw. Natabunan, mga higala, niining baga nga dag-om sa kawanangan. In fact, mga higala, kagabii pa lamang, kagahapon pa lamang gayod, no, nakasinati kita og pag-uwan o majority sa ato nga probinsya sa Southern Leyte. Mao na nga dugang nga nakahatag og bugnaw sa ato nga panahon. Ato nga pahinumdom sa mga adunay lakaw, no, gawas sa ila nga panimalay kay mosulod og trabaho, lulong sa klase para sa ato nga mga estudyante, dili malimot sa pagdala sa inyo nga tagsa-tagsa ka mga proteksyon, no, aron masiguro nga aduna gyud kitay andam nga panangga. Ato usab nga pahinumdom sa ato nga mga biyahedor, no, sa ato nga mga motorista nga mag-amping diha sa kadalanan, Sa nakalabay nga mga adlaw, unfortunately, ubay-ubay nga mga disgrasya, no, ang na-record and nahitabo, mga higala, dinhi sa ato nga probinsya. Sanglit ato nga pahinumdom, no, nga mag-amping, siguraduhon nga bahala og hinahinay ang ato nga padagan, ang importante luwas kita, no, nga makaabot sa tagsa-tagsa nato ka mga destinasyon. And dugang pa nato nga update, mga higala, para sa probinsya sa Southern Leyte. Hindi pa nato paminawon ang ato nga mga sister station. Ato sang ipasabot diha kaninyo, no, ang kining scheduled power interruption. Una na ni ana, mga higala, karong alas 9 sa buntag ngadto sa alas 5 sa hapon, partikular sa makasinati sa naasoy nga temporaryo, no, nga pagkawala sa linya sa kuryente ang ato nga mga konsumidores diha sa Sitio Tabunan, Santa Cruz, sa Dakbayan sa Maasin. Matod pa sa SOLECO, adunay pagahimuon nga single phase line reconductoring from bare to insulated. Samtang lain pa nga scheduled power interruption, no, ang mahitabo karong adlaw, ala 1 sa udto ngadto sa alas 5 sa hapon. In partikular sa maapektuhan niini ang mga konsumidores diha sa Mainit, Kapakuhan ug ingon man sa Kagingkingan sa lungsod sa Anhawan. Sama gihapon nga rason, mga higala, single phase line reconductoring from bare to insulated. No? And again, para sa mga apektado nga mga konsumidores, na lamang sa paghinumdom sa naasoy nga mga oras, aron dili gyud matingala kung kalit nga mapawong ang linya sa ato nga kuryente. Alright, sa oras nga alas 8:07 sa buntag, mga higala, ato na nga panghinanuon ang ato nga mga kaubanan, ang ato nga mga sister stations, kung kamusta ba ang update sa panahon sa mga lungsod nga ila nga gitutukan. Ingon man ang peace and order situation, ulohan sa mga kalambuan nga ilang ipadangat, ug uban pa, no, nga mga impormasyon mahitungod sa ila nga tagsa-tagsa ka mga area nga gitutukan. Unahon nato, mga higala, biyahe kita padulong Borongan City. Maghatod sa iya nga pasiuna nga impormasyon live gikan diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Maupay nga aga, Ate Sok Abiria. Good morning, Eastern Visayas. Ate Sok, good morning. Morning, Eastern Visayas. Yes, maadyong buntag, maupay, mabaysay nga morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, daghang salamat, ka-RP Aljon Malot. Uy, luwag ini it basakan niyo, Kuya Aljon. Pwede niya hit unli rice. Didi ha amon nga syudad han Borongan, diri man sugad hin kamadag-om. Balitaw diri sugad hin pagdadalmutok hiton amon kalarakan, da mga arum. Pero diri nag-iirita gud sugad hin naglabay nga adlaw. Pero magin ano pa man, kuri ka dyan, ka-RP Aljon. An may mga lakad iyo, magawas adton ira mga nayag, magdara na la hin mga panagang kontra hiton posible nga pagpakitang gilas ni Sister Sun, siring pa ni SM Jen Nabelon. Sister Sun, ngan hiton pagpaabat naman ni Mister Rain. Yes, ngaran po hiton amon SM kan Ate Ruth Rivera Abunda nga nagmamayuyo ha. Ngan hiton aton mga kaupod, the technical side, the Chef Tech Yudes, ngan an aton yana ka-partner nga super techie nga engineer, iyo Kuya Alquin Baldonido. Yes, ngan siyempre, adto naton mga ka-RP, kan SM Jane Nabelon, kan Sir Dodin Silvestre Dendo Alaras, complete sentence yan, Sir Dodin. Yan, siyempre, ngada naton nga mga kauban han PIA, nga ginpapalangga naman ni RD Rio Narento, ada hi Sir Bong. Yes, ada liwat hi naton bagets sa kauban ni Ate Mikay. Hadton DYDC. Yan, siyempre, Ate Charmaine Perito Valves. Correct na ka, no, Charmaine? Yeah. Kasi danay na kasi taya Lola Bells. Diri na ko complete sentence. Balita didi ha amon, pag taga-kuryente, big check. Yana, waray naka-schedule nga power interruption, pero danay usahay may-ada tigda nga mga pagparong han kuryente sugad kakulop ha amon didi, pinarungan kami upod adto ni Estasyon DYES. Kay may-ada kadagmitan nga gintuhay han linya han kuryente o jumper ba adto han aton mga kasugbong hadton Esamelco. Pero waray naka-schedule nga power interruption today. Kon may-ada man nahitatabo nga emergency nga pagparong, diretso naman po yan gintratratar hiton masasarigan liwat naton nga maintenance crew hiton amon didi kooperatiba Esamelco. Pag taga-tubig, big check. Tikang pa man la mag-inuuran, pero kon taghuraw da man, ginubus-aw da man it mga gripo. Pag taga-Pasiorden, so far so good. Sana magpadayon in. Tapos, ka-RP Aljon Malot, parehas da man didi ha amon. Agsob ita mga vehicular accident. Ngani tipakani kita estasyon, linabyan kita hadton ambulance han LGU Borongan, han City Disaster Risk Reduction and Management Office, an gingagamit hadton aton mga kasugbong han City of Borongan Search and Rescue Team. Sana dida da maat vehicular accident kay haros kada adlaw may nahitatabo nga vehicular accident. Ingat-ingat, mga kapatid. And didi ha amon, busy kami kasamang Aljon. Kon dida ha iyo, nangangandaman kamo hita pagtaga Evraa, Evraa Meat, didi naman ha amon. An amon mga chikiting, an amon mga young ones nga mabulig hiton Evraa Meat 2025. Sige, 2026, nagkakamay-ada na hira hin concentration training didi naman ha Eastern Samar National Comprehensive High School. Ngan an aton mga young ones, uy, nagpaka-get up, nagpakakuluritis. Kay sige na adton ira pictorial an mga senior high school student. Kay antes magtapos iton bulan han Marso, mapaso na hira. Ito, adi adton mahi-share nga mga balita, gin-andam nga mga balita, adton aton didi mga risgaduhan nga mga kausa hiton production team hiton iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, ipapatikim namon ito. Pag taga road networks, pagtukod hin bag-o nga District Engineering Office an DPWH Eastern Samar, iginduduso ni Congressman Sheen Gonzales, samtang Gov Evardone nakiusa han MOA signing ha Malacañang para nationwide classroom building program. Ngan ha amon didi, good news ngada han mga young ones nga ginpapalangga han LGU Borongan. Direkta Ayuda Payout, igpapadayon yana nga weekend. Di hadton mga shellfish lover, magpapabilin la gihap adton amon Matarino Bay nga surok namon han seafood. Ilabi na an magrasa nga mga puruton. Ada la gihap ha Red Tide Advisory. Adton, ginpapailarom la gihap ha Red Tide Advisory han BFAR dinhi ha Region 8. Pira la ini hadton amon ig-share nga mga balita unyang taud-taud hiton ikaduha nga paypay. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Ate Sok, sa imo nga mga pasyo na nga impormasyon. And again, good morning ta sa ato nga mga kaubanan, no, diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, sa panguna sa ato nga station manager, Ate Ruth Rivera Abunda. And of course, no, sa ato usab nga mga suking tigpaminaw diha sa inyong dapit na maupay nga aga. Oras nato, mga higala, alas 8:14 na sa buntag. Ato nga paminawon ang lain pa nato nga sister station maghatod usab sa iya nga pasyo na nga impormasyon live gikan diha sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog. Maupay nga aga, Ate Charmaine Perito Balvez. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Charmaine, good morning. Yes, good morning, Kuya Aljon Malot, and good morning sa imo mga kaupod dida sa Master Control ngan sa bug-os nga pwersa san RP Sugod sa pagpanguna ni SM Dindo Alaras. Good morning liwat sa aton usa pa nga sister station, tikang naman sa Radyo Pilipinas Borongan, Ate Sok Aberia, and sa imo mga kaupod dida sa Master Control ngan sa bug-os nga pwersa sa pagpanguna ni SM Ruth Rivera Abunda. Good morning liwat sa aton partner sa academe, tikang sa VSU DYDC FM, Ate Mikay, good morning. Ate Mikay Gongora, yes, good morning. Ngan aton partner liwat tikang naman sa PIA Southern Leyte, Sir Bong Pedalino. So, sa pagpanguna ni Regional Head Rian Arento. Ngan dinhi naman sa Radyo Pilipinas Calbayog, sa ngaran ni Acting Station Manager Genaro Navalon, ako an iyo makakaupod, Charmaine Perito Balvas. Ngan kaupod liwat naton sa Master Control si Engineer Joven Cardenas. Okay, so syahan, update san kamutangan san panahon dinhi sa Calbayog. Okay, so madampog an amon kalangitan dinhi sa syudad sa temperatura nga 26 degrees Celsius, pinakahamubo sa 24 degrees, pinakahitaas sa 29 degree Celsius. So, hamubo an tsansa gihapon san pag-uran dinhi sa syudad, 0 percent chance of precipitation. Ano? So, lalauman nga magkulop ini nga madampog, waray expected nga pag-uran. Pero of course, ano, biskan waray pag-uran, pwede gihapon maka-eksperyensya sin makusog kami dinhi nga hangin, ano, nga maabot sa 38 kilometers per hour. Sanglit pahinumdom gihapon sadton aton mga kaupod dida nga ada sa mga dagat, ano, nagpapalawod, mga motorista nga maghirot. Okay, update naman sa pagtagatubig, Calbayog Water Company Incorporated. So, good news sa mga concessionaires, no, waray service advisory nga ginpalusad, duro-diretso an serbisyo san Calbayog Water. Usa pa, tikang sa Samelco 1, good news liwat, waray service advisory hiunong san pagkaparong san kuryente. So, may-ada sira ginpalusad dinhi nga power rate advisory para yana bulan Pebrero. Okay, kun diin naghamubo an taripa san kuryente para yana nga bulan sa 2.9357 per kilowatt hour. So, harani 3 pesos nga paghamubo san kuryente. So, tikang sa 15.5, okay, 15.7392 per kilowatt hour sa naglabay bulan Enero, yana nga Pebrero ada na la sa 12.8035 pesos per kilowatt hour. Pero of course, gihapon, mga kasangkayan, ano, gin-aaghat an tanan nga mga konsumidores nga padayon nga magtipid, ano, responsable nga paggamit san kuryente para gihapon malikyan an pagsaka san konsumo o kabaraydan. Ngan usa pa nga update dinhi sa Calbayog. Okay, so actually, diri la ini sa Calbayog. So, simultaneous nga launching san Tri-City Specialty Justice Zone sa Eastern Visayas, partikular sa Tacloban, Ormoc City ngan Calbayog City, pagbubaton sa nagtitikahitaas nga kaso san online sexual abuse and exploitation of children o SAEC. So, ini nga nasabi nga mga lugar, Tacloban City, Ormoc City ngan Calbayog City, ginkilala nga OSAEC hotspots, ano, dinhi sa rehiyon. Ngan ini nga paglansar san Specialty Justice Zone, nagtutuyo nga pakusgon an koordinasyon san lima nga harigi san criminal justice system, ano, samtang ginsisigurado gihapon an proteksyon san mga kabataan, no, mga biktima, suporta san aton kabataan nga mga biktima. Ngan usa pa nga update, tikang gihapon sa probinsya san Samar. Okay, so good news para sa mga Samarnon kasi an DFA, Department of Foreign Affairs, Passport on Wheels, mabisita dinhi sa probinsya san Samar. So next month ini bulan Marso, March 4 ngan 5, no, para igpaharani an passport services sa mga Samarnon. So pahinumdom, an ginkakarawat la nga mga aplikasyon new application ngan renewal application. So, antes liwat an aktual nga schedule, may-ada online application assistance ug pre-screening san requirements para masigurado nga andam adton mga mag-a-apply sa aktual nga adlaw san pag-apply san passport. So, magkakamay-ada anay san online assistance ug pre-screening schedule, tikang ini yana adlaw Huwebes, Pebrero 29, kutob sa Domingo, Pebrero 22. An venue sa Balay Samarnon, Old PNB Building, Capitol Compound, Catbalogan City, Samar. So, bubuligan adto nga mga mag-a-apply san online appointment, pag-review san mga requirements, ngan pag-check kun kompleto na an mga dokumento. Of course, diri gihapon malimot pagdara san passport fees, 1,250 pesos para san passport processing fee, babaydan sa DFA payment portal, ngan 150 pesos para san courier fee. So, ini na iyo tsansa, ano, limited slots la, ngan pag-apply na san iyo passport. Again, yana ini nga maabot March 4 ngan 5. Ngan para naman san mga balita nga naandam dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, 36 nga bag-o nga amnesty application sa Northern Samar ginproseso san Local Amnesty Board, Catbalogan. Samar Provincial Health Office padayon sa pagpakusog san serbisyo para sa mga nanay ngan kabataan, ngan pag-release san educational assistance sa Eskolar ng Probinsya grantees nagpapadayon. Ini aton igdedetalye sa second part san aton programa, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat sa imo nga pasyon nga impormasyon, Ate Charmaine Perito Balvez, naghatod sa ato nga oras sa alas 8:22 na sa buntag. And of course, good morning ta, no, sa ato nga mga kaubanan diha sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog, sa panguna sa ato nga acting station manager, Sir Jean Navelon, and ingon man sa ato nga mga tigsubaybay, no, diha sa Calbayog. Nining punto, mga higala, ato usab pangayuan og pasiuna nga impormasyon ang ato nga kaubanan, no, sa academe gikan diha sa Dakbayan sa Baybay, no, gikan sa DYDC FM sa Visayas State University. Maadyong buntag, Ate Micaela Gongora. Good morning, Eastern Visayas. Ate Mikay, good morning. Yes, Aljon, good morning. Good morning usab sa mga kaubanan diha, ano, sa Radyo Pilipinas Sugod ug sa mga nagpaminaw nato diha sa Southern Leyte. Good morning, maadyong buntag. Good morning usab, Visayas State University. Good morning, Baybay City. Maayong buntag sa mga nagpaminaw nato diri sa probinsya sa Leyte. Ug ingon man sa mga kaubanan nato ning atong tulumanon diha sa Borongan. Good morning, Ma'am Sok, and good morning, Ma'am Charmaine sa Calbayog, no? Yes, mga higala, niyan usab kita ning lain na usab nga episode, lain na usab nga adlaw, alang ni atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Diin maghatod kami kaninyo sa nagkadaiyang balita across Region 8, ingon man na updates, no, kalambuan sa nagkadaiyang probinsya sa Rehiyon 8. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora, inyo makauban karong adlaw, Pebrero 19, tuig 2026. Ug alang sa atong mga pasiunang impormasyon, magsugod kita sa update sa panahon. Yes, mga higala, sa pagkakaron, cloudy. Madag-umon ang atong panahon, cloudy, no? Di mapanganuron dinhi sa dakbayan sa Baybay. So far, wala pa'y pag-ulan. Ang atong temperatura, 24 degrees Celsius, real feel, 24 degrees Celsius, no? Apan medyo mahangin, o aduna gyoy hangin, mga higala, no? Kusog-kusog na kagahapon, di pa to yun kakusog. Karon, kusog-kusog na, no? Ang wind gust is 47 kilometers per hour sa pagkakaron, mga higala, no? So, since ubay-ubay gyud ang atong kakahuyan o mga kahoy dinhi sa sulod sa campus, labi na sa atong mga estudyante, mag-amping gayod, dili magpaduol kung magbaktas man gali ta, no? sa mga kahoy kay delikado kung ugaling adunay mabali nga mga sanga tungod ining kusog nga hangin karong adlaw. Okay, so sa lain pang update, mga higala, no, kalambuan dinhi sa atong tunghaan, Visayas State University. Bag-o lang nagpasabot, o di pa lang dugay, nagpasabot ang atong VSU ICT office nga sa tanang Baybay and Tolosa Viscans, no, nga aduna nay free Wi-Fi access sa karon nga semester. Activated na ang free Wi-Fi access for this semester. And pwede na kamong mo-connect to the VSU Wi-Fi network. Again, VSU Wi-Fi network across the campus nga walay bayad, mga higala, no? So, inyo lamang i-log in ang inyong credentials, oo, para makasulod kamo, maka-avail kamo niining libre nga Wi-Fi access. So, available na kini sa Baybay Campus, Tolosa Campus, and Cebu Office, and soon will be available also sa Manila Office, Isabel Campus, Alang-alang, and Villaba. So, ang kining inisyatiba, gisiguro nga adunay seamless connectivity. So, bisan asa man kamo paingon, no, within the VSU system. So, thank you so much sa atong VSU ICT and of course sa atong administration. So, you may check na lang sa inyong official VSU email for your Wi-Fi credentials. I-send na nila dito and access instructions, mga higala. Sa lain pa nga kalambuan o update, so far sa atong tubig, walay abiso, no, nga dunay pagpalong sa tubig. Ang atong Baybay City Water District, ang ilang busy sila karon sa pagprepara sa nagkadaiyang water supply sa nagkadaiyang eskwelahan in preparation for the upcoming EVRAA. Pipila na lang ka adlaw, mga higala, I think 10 days na lang, EVRAA na. Diin ipahigayon kini dinhi sa dakbayan sa Baybay, Leyte. Sa lain pa nga update o pahibalo gikan sa LEYECO 4, adunay pahigayon nga line na maintenance ug tungod sa pahigayon nga installation of mid-span near Barangay Liberty Gym, oo, and before cell site at Purok 1, Maquinhas, and continue conversion sa three-phase sa Barangay Maquinhas sa Hilongos, adunay scheduled power interruption karong maabot nga Sabado, Pebrero 21, alas 8:30 sa buntag kutob alas 5:30 sa hapon, 9 hours kana, mga higala. Ang affected area, parts of Barangay Liberty, Purok Caimito, Barangay Tejero, Maquinhas, Tambis, Imelda, Paatag, Nate, Marangog, Bagumbayan, ug nag-uban pa nga barangay sa Hilongos, no, sa munisipalidad sa Hilongos, mga higala. O, take note aning Power Advisory number 2026-013, line maintenance karong maabot nga Pebrero 21, adlaw Sabado, alas 8:30 sa buntag kutob alas 5:30 sa hapon. So, 9 hours kini, mga higala. Sa lain pa nga pahibalo, oo, good news, adunay libre, no? Libre nga theoretical driving course sa City of Baybay karong maabot nga Marso 14 kutob 15 ning kasamtangang tuig didto sa makeshift building, tapad diha, ano, or luyo sa may Metro Retail Stores. So, ang maong TDC, abli alang sa tanan, but alang naman kini sa first 200 registrants nga una nga first 200 nga makaparehistro, no? So, mao lamang ang i-cater. So, mamahimong i-fill up ninyo, i-fill out ang Google form nga anaa naka-post, no, sa Facebook page sa Baybay City Information Office aron na maka-avail niining libre nga theoretical driving course kon TDC karong Marso 14 kutob 15. Oo, og kinahanglan nga ang mga partisipante magdala og photocopy sa inyong PSA issued nga birth certificate or national ID and TIN or tax identification number if available na kana, mga higala. And kinahanglan usab magdala og notebook, ballpen, snacks, and lunch alang niining maong theoretical driving course. Pagasugdan kini alas 8 ang takna sa kabuntagon. So, kinahanglan ang mga partisipante anaa na sa venue before magsugod ang maong activity, no? Kay ang latecomers will no longer be accommodated. So, ang maong TDC, libre nga TDC, ipahigayon o gipangunahan sa LTO Baybay District and ingon man sa lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Baybay. Alang sa dugang kasayuran, mamahimong mo-contact sa numerong 0961 572 6155. Yes, mga higala. O, padayon gihapon, no, ang atong lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Baybay sa preparasyon sa atong Binaybayon Sports Complex. In fact, okay na kini para sa umaabot nga kuan, ano, EVRAA 2026, ug gipangunahan gyud kini ang preparasyon, ang pagpangandam, gipangunahan gyud kini sa atong aktibo nga City Mayor Honorable Jose Carlos Cari, mga higala. Ingon man ang uban pa nga city officials and engineers, no? In fact, naga-conduct gyud sila, no, og site inspection para ma-check ang bag-o nga developments sa maong pasilidad aron masiguro nga ready, safe, and set to welcome sa atong mga athletes and guests, mga higala. Og update sa atong kapulisan o sa peace and order situation sa dakbayan sa Baybay. Yes, mga higala, so far, walay mga major incident, no, nga naka-threaten sa atong seguridad. Padayon gihapon nga hapsay, malinawon an atong dakbayan sa Baybay. And padayon gihapon atong mga kapulisan nagpahigayon og mga checkpoint ug uban pa diha nga mga measures, no, aron masiguro ang public safety ug malikayan ang mga krimen and other threats diri sa atong dakbayan, no. So, ingon man, para masiguro o ma-enforce ang laws and regulations by identifying violations and apprehending individuals nga nakalapas sa mga balaod or adunay mga unlawful nga mga aktibidades. Yes, mga higala, mao kana ang update o mga pasiunang impormasyon gikan sa VSU DYDC FM, particularly gikan sa Baybay City, Leyte. Ug alang sa mga balita nga nakalap karong adlaw, adlaw nga Huwebes, Pebrero 19, alang sa mga uluhan sa balita nga nakalap, DILG Baybay nagpahigayon og orientation sa Sangguniang Panlungsod, kabahin sa Foreign Travel Authority ug Anti-Epal Policy. Mga opisyal ug stakeholders sa VSU nagtigom alang sa CoLab 2027. At ang iyang dugang detalye ning maong mga balita, o human ning ato sa second half ning atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, Ate Mikay Gongora, para sa imo nga mga pasiuna nga impormasyon. And of course, good morning ta, no, sa ato nga mga kaubanan diha sa DYDC, sa panguna ni Doctor Christina Gabrilio. Samtang para sa balita, mga higala, nga nahikay sa ato nga kaubanan sa PIA, partikular sa PIA Southern Leyte kan Sir Bong Pedalino, paglihok sa presyo sa mga pamaliton, no, sa probinsya sa Southern Leyte nga gisukod pinaagi sa inflation rate, nagpabilin nga anaa lamang sa 1.7% sa buwan sa Disyembre niadtong nakalabay nga tuig ug Enero niini nga tuiga. So, mao kana ang balita nga ipadangat sa PIA Southern Leyte, mga higala, sa ato nga pagbalik. Samtang para usab sa mga kalambuan nga nahikay sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod. Giingong pagkopya sa usa ka lungsod sa himno sa Silago, Southern Leyte giaksyonan sa lokal nga panggamhanan. Tailoring shop sa LGBTQ community sa Saint Bernard, Southern Leyte, abli na. Selebrasyon sa National Arts Month, suportado sa lokal nga panggamhanan sa Sogod, Southern Leyte. Mga health workers giawhag sa pag-apply sa Provincial DOH Southern Leyte. Ug split ALI documentation gipahigayon sa Malitbog, Southern Leyte. Kanang inyo nga tangan, mga higala, uban sa mga balita sa Radyo Pilipinas sa Borongan, Radyo Pilipinas Calbayog, ingon man sa DYDC ug sa PIA. Among ipadangat ang kompletong detalye sa amo nga pagbalik dinhi lamang gihapon sa programang Good Morning Eastern Visayas. Hi, si Dingdong Dantes po ito. Sulat ako ng script para sa isang pelikula. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Nowadays, to see something, all you need are a few keystrokes and you got it. But as we all know, nothing beats seeing sights in person, especially if it's all under one roof, like our own National Museum of Fine Arts. The structure itself has a rich history, but that's for another time. Ang National Museum of Fine Arts ay matatagpuan sa siyudad ng Maynila. Dito makikita ang koleksyon ng mga obra maestra ng ating magagaling at tanyag na mga artist, tulad ng illustrators na sina Liborio Gatbonton at Larry Alcala. Naroroon din ang mga larawan na kuha ng iba't ibang magagaling na Pilipinong photographers. And of course, the treasured works of legendary artists like the Spoliarium and the Parisian Life by Juan Luna, La Iglesia contra el Estado ni Felix Hidalgo, The Filipino Struggles Through History ni Botong Francisco, Mga Manok and Farmers, both by Vicente Manansala, and so many more. Get immersed in our beautiful culture of arts by visiting the National Museum of Fine Arts today. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. Ikaw ba ay naharana na? Tungawin mo sana. Sabi nila, ang harana ay isang matandang tradisyon ng panliligaw sa Pilipinas na unti-unti nang nakakalimutan. The harana or the serenade first gained popularity in the early part of the Spanish period. Ang manliligaw o nanunuyo ang siyang kumakanta at pag sinuwerte, sila ay papapasukin sa bahay. Pag minalas, water gets thrown at them or sometimes even worse things. There's a website that actually books haranas for you to experience this widely known tradition. Sa iyong palagay, uso pa ba ang harana? Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Good morning, Eastern Visayas. Ikaw sa ba? Radyo Kalambuan. Oras nato, mga higala, alas 8:36 na sa buntag. Padayon gihapon kamo nga nagpaminaw nining ato nga programang Good Morning Eastern Visayas. Hatod kaninyo sa iniusang puwersa sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Sogod, Borongan, Calbayog, ug ingon man sa Philippine Information Agency ug sa DYDC FM diha sa Visayas State University. Ining puntoha, mga higala, amo nang ihatod ang kompletong detalye sa mga balita nga nahikay nining adlaw nga Huwebes sa Pebrero 19, tuig 2026. Ato nga balikan ang ato nga kauban diha sa DYES Radyo Pilipinas, Borongan, sa makausa pa, maupay nga aga, Ate Sok Abiria. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, otro nga damo nga salamat ka RP Aljon Malot. Governor Evardone nakiusa ha MOA signing ha Malacañang para Nationwide Classroom Building Program. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nakiusa hi Eastern Samar Governor Ralph Vincent RV Evardone ha pagpirma han Memorandum of Agreement kon MOA para ha Nationwide Classroom Building Program nga ginbuhat ha Malacañang ha nakalabay nga semana. Kabug-osan nga 82 nga gobernador tikang ha magkaiba-iba nga probinsya ha bug-os nga nasod nga nagrerepresentar hin sobra 90 porsyento han mga lalawigan an nagpahayag hin suporta ha inisyatiba nga nagtutuyo parig-unon an partnership han Department of Education, DepEd, ngan han mga lokal nga pamunuan ha pagtukod hin mga classrooms. An programa nga ginsuportaran ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngan ginpangunahan ni Education Secretary Sonny Angara, inagamit hin whole of government approach agud mabaton an kakulangan han mga classroom pinaagi hin mas paspas nga konstruksyon, mas klaro nga accountability, ngan mas episyente nga implementasyon. Sumala kan Governor Evardone, tuyo hini nga maibanan an nahibilin nga kakulangan han mga classroom sa nasod ngan ha Eastern Samar, ngan gintagan hin burublig nga responsabilidad an nasyonal ngan lokal nga gobyerno ha pagpauswag han mga pasilidad para han mga estudyante. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Penpen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Balita dinhi sa Calbayog. 36 nga bag-o nga amnesty application sa Northern Samar ginproseso san Local Amnesty Board Catbalogan. Pamatian ta an detalye sa akon report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ginproseso san Local Amnesty Board sa Catbalogan an aplikasyon sa amnesty program san 36 nga mga friends rescued IAFR sa Northern Samar. Durante san ginbuhat nga orientation ug intake session, nahibaroan san mga FRs an proseso tikang sa aplikasyon hangtod sa final approval san Office of the President, pati na liwat kon nano nga mga kaso an sakop san amnesty ug nano an diri. Pinaagi san amnesty program, matatagan oportunidad an mga anay miyembro san mga armado nga grupo nga utro mabuhi san legal ug luwas. Lain pa san legal nga proteksyon, makakabulig an programa sa pagbalik sa normal nga kinabuhi san mga FRs, paghatag tsansa sa edukasyon, panginabuhian, ug utro magin parte sa komunidad nga waray kahadlok. Nagtapos an aktibidad sa panunumpa sa katapatan san mga FRs sa atubangan san mga representante san Public Attorney's Office komo simbolo san ira bag-o nga pagtikang ug commitment nga magsusunod sa balaod san nasod. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Samtang DILG Baybay nagpahigayon og orientation sa Sangguniang Panlungsod kabahin sa Foreign Travel Authority ug Anti-EPAL Policy. Ani ang detalye sa akong report. Atong balikan taod-taod ang report sa DYDC FM, mga higala. Samtang para sa balita nga nahikay gikan sa PIA Southern Leyte, paglihok sa presyo sa mga pamaliton sa Southern Leyte nga gisukod pinaagi sa inflation rate, nagpabilin nga naa lamang sa 1.7% sa buwan sa Disyembre sa miaging tuig ug ingon man sa Enero niining tuiga. Para sa kompletong detalye ng report ni Sir Bong Pedalino. Sa kinatibuk-an, ang inflation rate sa probinsya sa Southern Leyte nagapabilin nga naa sa 1.7% sa ning-aging duha ka bulan sa Disyembre 2025 ug sa Enero 2026. Sumala pa sa Philippine Statistics Authority kon PSA Provincial Office. Ang maong grado mas ubos pa kon itandi sa national inflation rate nga 2.0% ug sa regional inflation rate nga anaa sa 2.5%. Sumala pa ni Eutimio Libado Jr., Chief Statistical Specialist sa PSA Southern Leyte. Sa press conference pagka-Biyernes didto sa iyang buhatan, si Libado nagkanayon nga ang sa karon nga inflation rate sa probinsya nga 1.7% mas ubos pa itandi sa samang panahon sa Enero 2025 nga anaa sa 2.2%. Iyang gipanghinaot nga ang pagsabwag sa maong kasayuran dakong ikatampo alang sa pagpanday sa paggama og mga palisiya sa mga hintungdang publiko o pribadong ahensya alang sa kasuwagan ug kaayuhan sa katawhan. Samtang sa nalambigit nga kalambuan, ang purchasing power sa piso dinhi sa lalawigan anaa sa 0.79 itandi sa base year 2018. Buot ipasabot nga ang 100 pesos sa 2018 katugbang sa 79 pesos na lamang karon. Apan mas taas pa gihapon kini itandi sa national average nga 0.76 ug sa regional average nga 0.77. Si Libado nitaho. Gikan sa PIA Southern Leyte, Bong Pedalino, alang sa Good Morning Eastern Visayas. Aron mapalik- Daghang salamat sa imong report, Sir Bong Pedalino. Good morning, Eastern Visayas. Mikay? Yes. Yes, Aljon, alang sa balita nga nakalapad gikan sa DYDC FM, DILG Baybay nagpahigayon og orientation sa Sangguniang Panlungsod kabahin sa Foreign Travel Authority ug Anti-EPAL Policy. Ani ang detalye sa akong report. Aron mapalig-on pa ang disiplina sa administrasyon ug masiguro ang matinud-anon ug etikal nga pagdumala sa lokal nga panggamhanan, nagpahigayon og orientation ang Department of the Interior and Local Government kon DILG Baybay City alang sa mga miyembro sa Sangguniang Panlungsod sa Dakbayan. Gisentro sa maong kalihukan ang pagpasabot sa mga lagda ug proseso sa Foreign Travel Authority kon FTA, ingon man ang hugot nga pagpatuman sa Anti-EPAL Policy. Sumala sa DILG, tumong sa orientation nga mapahinumduman ang mga lokal nga opisyal sa ilang responsibilidad sa pagsunod sa nasudnong direktiba nga may kalabutan sa pagbiyahe paingon sa gawas sa nasod ug sa hustong paggamit sa ilang katungdanan isip mga alagad sa katawhan. Gitambungan ang kalihukan ni City Vice Mayor Attorney Ernesto Butawan, mga miyembro sa Sangguniang Panlungsod, SP Secretary ug mga legislative staff. Giklaro sa mga tigpahigayon ang mga legal nga rekisitos ug dokumentasyon nga gikinahanglan alang sa opisyal ug personal nga pagbiyahe gawas sa nasod. Gipasiugda usab nga ang pagkuha og Foreign Travel Authority usa ka obligasyon alang sa mga opisyal sa lokal nga panggamhanan aron malikayan ang administratibong kaso o pagsupak sa mga lagda sa gobyerno. Dugang pa, gipahinumduman ang mga konsehal sa hugot nga pagpatuman sa Anti-EPAL Policy nga nagdili sa pagbutang sa ngalan, hulagway o bisan unsang personal nga marka sa mga politiko sa mga proyekto, programa ug sakyanan nga gigastuhan sa pondo sa gobyerno. Gipasabot nga mga proyekto sa gobyerno dili personal nga kabtangan sa bisan kinsa nga opisyal, kun dili para sa kaayuhan sa kinatibuk-ang komunidad. Sumala sa DILG Baybay, ang maong lakang kabahin sa mas lapad nga paningkamot sa ahensya sa pagpalig-on sa good governance, transparency ug accountability sa lebel sa lokal nga panggamhanan. Pinaagi sa pag-align sa legislative body sa mga mandato sa DILG, gipakita sa Baybay City ang padayon nga commitment niini sa propesyonal nga liderato ug sa hapsay nga paggamit sa pondo sa publiko alang sa kaayuhan sa katawhan. Ang maong balita nahikay gikan sa Facebook page sa DILG Baybay City. Gikan sa VSU DYDC FM, Micaela Gongora, Good Morning, Eastern Visayas. Daghang salamat sa imong report, Micaela Gongora. Good morning, Eastern Visayas. Samtang para sa mga balita nga nahikay gikan sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sogod, tailoring shop sa LGBTQ community sa Saint Bernard, Southern Leyte, abli na. An detalye sa report ni Ria Micate. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Abli na ang tailoring shop nga usa ka bag-ong serbisyo nga gipasugdahan sa LGBTQ community sa Saint Bernard, Southern Leyte, nga mao ang Saint Bernard Gays and Lesbians Association kon SABIGALA. Kini ang gibutyag ni SABIGALA President Clef Joseph Singco. Andam ang maong tailoring shop nga modawat og tailoring para sa gowns ug peak week costumes, school uniforms, basketball jerseys ug school band uniforms, lakip na usab ang mga serbisyo nga repair ug alterations. Nahimutang ang shop sa Purok 3, Mahayhay Learning Center, ug mahimong makontak pinaagi sa ila mga contact person nga sila President Singco, Jennifer Milan Medelo, Sandy Castile Peligro, ug Grace Almini. Gilauman nga ang pag-abli sa tailoring shop makatabang sa komunidad pinaagi sa paghatag og dugang panginabuhian ug serbisyo nga adunay kalidad ug maayong pag-atiman. Mahinumduman nga napatuman ang maong tailoring shop pinaagi sa suporta sa DOLE nga mihatag og 400,000 pesos nga kantidad sa mga materyales sa naasing asosasyon. Balita gikan sa lungsod sa Saint Bernard para sa Bagong Pilipinas, Ria Micate, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imong report, Ria Micate. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang pagtukod hin bag-o nga District Engineering Office an DPWH sa Eastern Samar, iginduduso ni Congressman Sheen Gonzales. An detalye tikang kan kasamang Daisy Belizar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nakatalaan nga isalawad ni Congressman Sheen Gonzales han Lone District of Eastern Samar in usa nga balaudnon ha Kongreso nga nagtutuyo pagtukod hin kadugangan nga District Engineering Office kon DEO han Department of Public Works and Highways kon DPWH ha probinsya han Sinirangan Samar. An nasabi nga plano impormal nga gin-iristoryahan dida naglabay nga Biyernes durante han pakipag-meeting han magbabalaod kada DPWH ESDEO OIC District Engineer Gihela Rojas ngan Assistant District Engineer Esteban Casiliano. Ini nga pitad in nakikita nga solusyon agod mapadagmit an implementasyon han mga proyekto ngan mapabaskog an pagbantay han mga impraestruktura ha bug-os nga probinsya. Gintagan hin duon ni Congressman Gonzales nga dako an hibubulig ha pagbahin han district office para hin mas epektibo nga pagdumara. Ini nga pitad in makakaiban han load nga trabaho ha usa la nga opisina. Mas magigin madagmit an pag-aprobar ngan paghuman han mga proyekto sugad han kalsada, tulay ug iba pa. Pinaagi hin bag-o nga opisina, mas matututokan an pag-ayad han mga ruba nga kalsada, labi na yana nga nadugangan an kadamo han mga sarakyan nga naagi ha probinsya. Mahipapahirani an serbisyo han DPWH ngadto ha mga bungto nga hirayo ha sentro, ngan magigin mas madali an pagresponde ha mga panahon han kalamidad o emerhensya. Ngan sugad man, an pagtukod hin bag-o nga District Engineering Office in magreresulta hin kadugangan nga pondo tikang ha nasyonal nga gobyerno para ha probinsya. Upod na an pag-abri hin mga oportunidad ha trabaho para han mga Estehanon. Importante nga ma-decongest an trabaho para madagmit nga makalanat an serbisyo ha mga tawo, siring ni Congressman Gonzales. Igindugang pa han kongresista nga kumpleto an rekisitos han Eastern Samar para hini nga pitad. Tungod kay an balaod in nagkikinahanglan la hin 100 kilometers nga kalsada para makatukod hin bag-o nga District Engineering Office, usa nga criteria nga sobra pa nga naestablisar han probinsya. Kasumpay hini, nagpahayag hin kumpiyansa an magbabalaod nga ini nga inisyatibo in makakakarawat hin suporta ha Kongreso para han dugang nga pag-uswag han probinsya han Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, kasamang Daisy Bilizar. Good morning, Eastern Visayas. Samar Provincial Health Office, padayon sa pagpakusog san serbisyo para sa mga nanay ngan kabataan. Pamatian ta an detalye matikang kan Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginpapaningkamutan san Samar Provincial Health Office nga mapakusog an serbisyo panlawas para sa mga nanay ngan ira kabataan sa bug-os nga probinsya pinaagi san pagpadayon san Phase 2 san KOICA Maternal, Newborn and Child Health o MNCH Project sa Eastern Visayas. Nag-meeting an PHO team kan Shernan Habuli agud paghisgutan an mga konkreto nga pitad sugad san pagpauswag san kapasidad san mga health facilities, padayon nga training san healthcare workers ngan mas episyente nga paghatag san serbisyo sa komunidad. Ginpapatuman an proyekto san World Vision nga nakigbubligay sa Korea International Cooperation Agency o KOICA ngan sa Samar Provincial Health Office. Pinaagi san sini nga koordinasyon, ginpaparig-on an pag-uyon san mga programa sa prayoridad san gobyerno ngan ginpapasayon an organisado nga pagpatuman san mga interbensyon tikang sa barangay tubtob sa mga ospital agud masiguro an mas maupay nga kahimtang san kababayin-an ngan kabataan sa probinsya. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat sa imo report, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pang balita, mga opisyal ug stakeholders sa VSU nagtigom alang sa CoLab 2027. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Sa unibersidad ug mga stakeholders sa VSU RDA Hall niadtong Pebrero 16 ning kasamtangang tuig alang sa CoLab 2027 Collaborative Leadership and Stakeholder Agreement, usa ka mahinungdanong kalihukan nga nagtumong sa paghisgot ug pag-uyon sa fiscal year 2027 nga budget ug mga prayoridad nga proyekto sa unibersidad, subay sa nasudnon ug institusyonal nga mga plano. Ang kalihukan nagpalig-on sa bukas nga diskusyon, hiniusang pagdesisyon ug klarong paglatid sa mga prayoridad aron masiguro nga ang ang limitado nga pondo ipunting sa mga programa ug inisyatiba nga labing makatabang sa tibuok komunidad sa VSU. Pinaagi sa kolaboratibong panaghisgot, gitimbang-timbang sa mga partisipante ang nagkalainlaing sugyot nga proyekto aron masiguro ang balanse tali sa pag-uswag, sustainabilidad ug long-term goals sa unibersidad. Ang CoLab 2027 nagpakita sa lig-on nga paningkamot sa unibersidad sa pagpalambo sa partisipatibong pagpangulo ug responsableng pagdumala sa pondo alang sa mas maayong kaugmaon sa VSU. Gikan sa VSU DYDC FM, Glodic Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda. Aton oras, 8:04 na. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa dugang pa nato nga balita, mga health workers giawhag sa pag-apply sa Provincial DOH sa Southern Leyte. An detalye sa report ni Dalia Orit Atuil. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Gipasabot karon sa Provincial Department of Health Office, Southern Leyte, nga andam ang ilang opisina nga modawat og mga aplikasyon alang sa mga healthcare workers nga andam nga ma-assign bisan asa sa probinsya sa Southern Leyte. Sumala sa pahibalo sa ahensya, nagkinahanglan ang opisina og 20 ka mga registered nurses, unom ka mga registered midwives, usa ka medical technologist, duha ka pharmacist, ug usa ka radiologic technologist. Ang mga interesado ug kwalipikado nga aplikante kinahanglan magpasa og application letter ngadto kang Leticia Tan, ang Development Management Officer 5 sa PDOH Southern Leyte. Kinahanglan usab ilakip ang kompleto nga personal data sheet, performance rating sa miagi nga rating kung naa, photocopy sa Certificate of Eligibility o lisensya, transcript of records, certificates of trainings, ug service record o certificate of employment. Karong Pebrero 20, 2026 ang gikatakdang deadline sa pagpasa sa aplikasyon sa ila nga opisina nga nanahimutang sa Barangay Dungon, Maasin City, likod sa Soy MPH. Ang eksaminasyon ipahigayon sab karong Pebrero 24, 2026, pasado alas 10 sa buntag. Striktong gipasabot nga ang mga aplikasyon nga malangan sa deadline o dili kumpleto ang dokumento, dili kini dawaton. Gidasig sa Provincial Department of Health ang tanang kwalipikadong health professionals nga mo-apply ug mahimong kabahin sa pagpalig-on sa health system sa Southern Leyte. Balita gikan sa Provincial Department of Health Southern Leyte Office, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Abiara Orit, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat sa imong report, Dalia Orit Atuil. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balita natad hiton edukasyon, ilabi na hadton pagpanginano han lokal nga pamunuan nga dihadto namon mga senior high and college students ngan ALS learners, direkta ayuda igpapadayon hit lokal nga pamunuan. Gindudumara ini hadton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi hit pagbinuliga hiton City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office, ug han Sangguniang Kabataan, kun diin yana nga weekend, hiton tiarabot nga Sabado ngan Domingo, 33 nga mga barangay adton gin-schedule han nasabi nga payout. Ginlalauman nga maabot hin sobra 6,000 nga mga Boronganon nga senior high school and college students, pati na adton alternative learning system, ALS learners, adton madudulhan na hin ayuda pinansyal nga kantidad 3,000 pesos nga monthly monetary allowance para han syahan nga semestre han school year 2025-2026. Ini nga social services program han lokal nga pamunuan han syudad in ginparig-unan hit City Ordinance Number 303 Series of 2025, an ordinance amending certain provisions of the Direkta Ayuda Ordinance of Borongan City to increase the student allowance and clarify eligibility requirements. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Sa katapusan nga balita dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, pag-release san educational assistance sa eskolar ng probinsya grantees nagpapadayon. Pamatian ta an detalye sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Padayon an gobyerno probinsyal sa Northern Samar sa pagdistribuir educational assistance sa mga benepisyaryo san Eskolar ng Probinsya Program. Nauna na nga nagdistribuir assistance sa mga bungto san San Antonio, San Vicente, Capul, Biri, Allen, Victoria, Lope de Vega, Rosario, San Jose, Bobon, Mondragon, Lavezares, ug bungto san Catarman. magpapadayon an payout kutob sa masunod nga semana, adlaw Lunes, Pebrero 23, para sa nagpapabilin nga mga bungto san probinsya. Sa kabug-osan, ginlalauman nga makakarawat assistance an maabot sa 3,248 nga mga benepisyaryo nga ginkokomponer san 753 nga anay scholar ug 2,495 nga bag-o nga grantees. Katuyoanan san programa nga maibanan an garastuson san mga pamilya ug masigurado nga maipapadayon san mga estudyante an ira pag-aram. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Eastern Visayas. Aton oras, punto alas 9 san aga. Bueno, Ate Sok, Kuya Aljon, Ate Mikay, dinhi na nagtatapos an partisipasyon san Radyo Pilipinas Calbayog. Sa aton tagkontribuir balita, Suzette Pretencio, aton nakaupod sa Master Control Engineer Joven Cardenas, ngan sa ngaran san aton Acting Station Manager Hinaro Novelon, ako an iyo nakaupod, Charmaine Perito Balvas. Damo nga salamat and good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, ka-RP Aljon Malo, tikang kami liwat didi nga side, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, temporaryo na liwat kami nga mananamilit ngan ha ngaran po hiton AMNSM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, ngan han mga tagkontribuir hadton balita niyan nga edisyon, Nanoy Bes, and Good Morning Eastern Visayas, Ate Pen, Ate Daisy, ngan han aton ka-partner, Master Control Engineer Alquin Baldonido, Ate Sok, damo nga salamat. Eastern Visayas. Yes, ingon man ang DYDC FM, dinhi usab natapos ang among partisipasyon. Temporaryo na kaming manamilit sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo. Kini si Micaela Gongora, ug akon kauban si Glory Cayunda, alang ning atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Yes, ang atong oras, 1 minuto pasado ang alas 9 sa buntag. Mga higala, mao kadto ang mga balita nga nahikay, no, sa hiniusang pwersa sa Radyo Pilipinas Sugod, Borongan, Calbayog, PIA, ug ingon man sa DYDC FM. Daghang salamat, Ate Soka Abiria, diha sa DYES Radyo Pilipinas Borongan. Ate Charmaine, thank you. Sa Radyo Pilipinas Calbayog. Likewise, kang Ate Micaela Gongora diha sa DYDC FM. And kang Sir Bong Pidalino sa PIA Southern Leyte, daghang salamat. Daghang salamat sa tanan nga mga nagsubaybay, maparadyo man or sa ato nga Facebook Live. Gikan diri sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras. Ingon man sa atong kauban sa Master Control, Kuya Rito Cabales, and of course, daghang salamat usab sa ato nga interns gikan sa Southern Leyte State University. Ingon man ang mga work immersion students gikan sa Sugod National High School. Mga higala, kini ang inyong alagad sa kahanginan na Alzon Malon. Sa makausa pa, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Radyo Pilipinas. Radyo